Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirim şansora karşımızda. Hem, saygılı dostlar, teklif ederim sizä büün dä bizimnän birliktä olasınız. Çünkü çok önemli hem maanalı bir tema büün dä studiyamızda açıklanacek. Teklif ederim, kalasınız bizimnän. Bir-iki kıpımdan sora studiyamıza geeri döneriz da bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Saygılı dostlar, 2017-nci yılda Gagauziya Halk Topluşunun kararınnan Gagauziyada küçük ayın 2-sindä bildirildi nicä Halk Birlii günü. Ne oldu sebep, ani bu gün peydalansın Gagauziyada, hem nesoy geçärdilär proţeslär Gagauziyada o zamannar? Biz büün lafedecez cümnä aktivistinnän Mihail Vlahlan. Mihail Petroviç, zaman hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Alöna İliçna, zaman hayır olsun. Hepsi vatandaşları selämneerim. Mihail Petroviç, bän söledim seyircilerä, ani gücük ayın 2-sindä Gagauziyada nışannanêr Halk Birlii yortusu. Hepsimiz biz bileriz, ani buna oldu sebep o olaylar, angıları geçtilär Gagauziyada 11 yıl geeri, yapıldı, geçirildi bir büük plebisţit. Hem bu olayların ortasında, kızgınnıında bulundunuz siz dä. Büün isteerim açıklayasınız, nesoy peydalandılar ilk fikirlär, hem ne oldu sebep ona, ani peydalansın bölä bir soruş plebisţit geçirmesi için Gagauziyada? Alöna İliçna, saygılı vatandaşlar, halizdän bu bütün halka önemli bir data. Da, ani Halk Topluşunun deputatlar yaptılar, kararladılar bölä bir gün 2017-nci yılda. O bilsinär şkolalarda da, yasllarda, ani var bölä günnär. Onun için çekedärdi o hepsi uzak çok. 2006-da ilk kerä oldu kongress, neredä lääzımdı bizim aksakallar, bobalar, kim yaptıydı bizä avtonomiya, onnar görärdilär, ani vardı bastırmaklar bizim öndercilerdän, yoktu annaşmak da, bu işlär çalkalanardılar, gezdirärdilär insan bu işi. 2011-inci yılda, 2012-nci yılda taa da pek çeketti bu işlär gezmää Gagauziyada, ani lääzım yapmaa bölä bir plebisţit, lääzım halk sölesin kendi lafı, nereyi gideriz, neredä kalêrız, biz beeneriz bu devleti, bizim Moldovayı, biz isteeriz yaşamaa burada, bizim inannan, biz çok pravoslav insanız. Ama 2013-üncü yılda Stepan Mihayloviç Topal kendi gelän, Halk Topluşunun deputatlar, beşinci sozıvın deputatlar, hepsini sölämeyecäm, Bakannık komitettän adamlar, Leonid Födoroviç, Çadırdan Konstantin Keliş, bizim Vladimir Georgieviç Novaçlı, çok-çok büük patriotik kişilär buluştular. Benim dostlar çok, biz gençtik o zaman, o vakıtlar 30-ar yaşındaydık. Semön Avramov, İgor Mihaylov, taa çocuklar, genç çocuklar, biz hepçimiz gençtik. Grigoriy Gerts, Vasiliy Stepanoviç, LPT-nın çok bir anılmış bir genç bir çocuk. Da ölä görärkän, ani bastırmaklar giderlär. O vakıtlar Mihail Gimpu Kişinövun Halk Topluşunda herzaman yumruunnan gösterärdi bizä. O vakıtlar Bosesku vardı, cumhuriyet başkanı rumun tarafından, hep yumruunnan gösterärdi gagauzlara da. Da bilersiniz, insan kalktı. İnsan duydu, ani biz lääzım hepsimiz çıkmaa, bütün Evropada, bütün dünnedä, OON-da, her erdä söleerlär, ani en büük karar o plebisţit. Açan insan çıkêr da söleer kendi lafını. Çünkü o en büük demokratiya. Bizä hep bir deerlär demokratiya, demokratiya. Te o en büük demokratiya. Var ölä devletlär, Alöna, inanın, ani taa çok söleerim, neredän bu çeketti, deyni bän sizä annadım. Evropa taraflarda maalaları isteerlär diiştirmää adların, onnar yapêrlar plebisţit. İsteerlär bişey büük işlär yapmaa, nereyi gitmää, naşey yapmaa, genä yapêrlar, insanı isteerlär işitmää. Onun için biz dä düşünärdik, bizi işitsin bizim halk. Halk işitti, sora bizä lääzımdı bizim gagauz öndercilär işitsinnär. Halk Topluşu hem Bakannık Komiteti bizi duydular. Çünkü açan biz hazırladık podpisleri, açan biz getirdik, açan biz zaregistrirovat ettik, açan Halk Topluşu duydu, ani bu işlär lääzım olsun. Çünkü Kişinöv, Komrat hep annaşmaklar yok. Ne annaştılar 90-ıncı yıllarda hem 1994-üncü yılda biz sizinnän konuştuk, hale sizinnän, Alöna İliniçna, lafettik bu temayı, ani 30 yıl avtonomiya vardı. Da bu işlär yürümärdilär. Da insan çıktı da söledi. Bän çok sevindim, ani 98 proţent, 98 üzdän söledi, ani biz isteeriz yaşamaa Moldovada, biz isteeriz, ani Moldova olsun baamsız, biz isteeriz, ani bizim inan, bizim вероисповедание, biz inanêrız Allaha, o lääzım olsun, nicä deerlär, hem yukarda, семейные ценности, ani aylä, ani biz severiz bobayı, anayı, kardaşları, kızkardaşı, o lääzım olsun hem ilerdä, da devlet lääzımdı duysun bunu. Moldova devleti, öndercilär lääzımdı duysun ruhunu halkının, gagauzların, hem ne duyêr bütündän halk. Te o halizdän demokratiya. Mihail Petroviç, bän isteerim dönmää biraz geeri. 11 yıl geeri, o zaman açan laf gidärdi, diil 11 yıl geeri, tamannanacek 11 yıl plebisţittan, ama 12 yıl, 13 yıl geeri, açan laf gidärdi bu işi yapmaa deyni, geçirmää deyni, Moldova devletinin tarafından duvar peydalandı. O zaman söledilär, ani plebisţit var hakı geçirsin sade Moldova devletinin Merkez seçim komissiyası, hem Gagauziyanın bölä bir hakı yok. Ama bakmayarak buna, hep o kadar bu olmadı bir köstek Gagauziya tarafına yapmaa, geçirmää bu plebisţiti. Bu entuziazm mıydı, osa bu bir belli bir neetti mi gitmää bitkiyädän? Orada hepsi vardı. Entuziast ta, neet tä. Hem bän sizä söleyecäm, ani onnar yalan söleerlär. Gagauziya avtonomiyada var bizdä bizim küçük ulojeniyemiz. Hem büük kanon, ani gagauzlar yaşêêrlar 30 yıldan zeedä bu kanonda. Da o kanonda hepsi var. Aynı nicä Moldovada, çünkü biz, Gagauziya, biz konuluyuz hem büük kanona, Konstituţiya Moldovı. Biz diiliz, ani oradan-buradan da bilmeeriz, naşey yapêrız, naşey söleeriz. Onun için entuziasttan kaarä, söleyecäm rusça, потребность была. Lääzımlık vardı. Bizdä bu lääzımlık çok vardı. Da biz yapmadık hepsini diil dooru. Hepsi gitti kanona görä. Çünkü, bakın, lafedecez arifçana. Kimsey bir dä sud onu durgutmadı. Bir işi durgutmadı kimsey. Dünnenin tarafından her erdän bu işi duydular, hem oldu, nicä deerlär rusça, признание. То есть oldu. Ani sölärdi bizim öndercilär Kişinövdan, ani bu diil dooru, bu diil lääzım, siz yok nicä yapasınız, da, bu işi dilenärdi. Bu sade laftı. Biz büün dä işideriz hep ölä. Siz bunu yok nicä yapasınız, bunu diil lääzım yapasınız, bunu lääzım yapmaa bölä, nicä biz göreriz. Onun için gagauzlar o zaman da gösterdilär, nicä 90-ıncı yıllarda gösterdilär, kendi gerginnii gösterdilär, ani onnar korkmêêrlar. Gagauzlar diil korkaklardan adamlardan. Da moldovannar bizim kardaşlar, biz çok severiz moldovannarı. Ama öndercilär, ani konêrlar pişin başında moldovannarda, onnar çok kerä aldadêrlar kendi moldovan halkını. Onnar yıldan annadêrlar, ani yaşayacınız nicä bal içindä, yaşayacınız nicä ölä olacek, açan biz gelecez. Ama geler ölä vakıt, ani insan yaşêêr taa hayırsız, taa hayırsız, taa hayırsız. Da Moldovanın devletin öndercilär söleerlär, biz gidecez te ötää. A halktan sormêêrlar. Biz kaç kerä sölärdik. Ya sorun bir kerä halkından. Te şindi sordular. Siz gördünüz, 2024-üncü yılda devlet, öndercilär, bizim Cumhuriyet Başkanı, Halk Topluşu, Moldovan parlamenti sordular. Biz gördük, ne söledi halk. Biz gördük, Moldova halk ne söledi. İçindä Moldovanın halkında söledilär, ani onnar isteerlär serbest, onnar isteerlär olmaa baamsız. Moldova içindä biz lääzım sevmää, ne isteer halk. Ama gagauzlarda plebisţitta şindi, oktyabrın 20-sindä isteerim hepsi bizim vatandaşlara genä saa ol demää. Çünkü duydu halk, 10 senä zeedä geçti. Ama halk aynı bölä düşünärdi, nicä düşünärdi 10 senä geeri, 20 senä geeri, 30 senä geeri. Şindi oktyabrın 20-sindä aynı söledilär, nicä fevralin 14-ündä. Siz hepsiniz gördünüz, 95-tän zeedä oldu şindi, ozaman da oldu 98-dän zeedä. Ama propagandist programalar gidärdi. Bän demeerim şindi sizin GRT kompaniya, ama başka erlerdän çok grant paralar geler. Biz te bakınız şindi büün. Onnar çekettilär aalamaa, bän görerim Feysbukta, bän görerim TikTokta, bän görerim başka erlerdä. Onnara birazcık, şindi birazcık sıktılar, onnarı söledilär: ya söleyin, ne yapêrsınız, biz tez görelim. Da şindi deerlär, ya biz sizdän birazcık alacez te o payı, alacez te o ekmecii. Çekettilär aalamaa. A biz hepsini yapardık. Baamsız, bütün ürektän. Baamsız, bütün ürektän sölediniz siz dä, Mihail Petroviç, ozaman inandırmaa hem vermää umut insana deyni, girilärdi may herbir evä, lafedilärdi may herbir insannan, annadılardı may herbir insana. Nesoy siz inandırabildiniz insanı ozaman, yoksa insannarın durumu bir kertä mi şansora etiştiydi da lääzımdı mı bu umut girsin onnarın üreklerinä? Nesoy geçirilärdi bu iş? Alöna İliçna, halizdän siz dooru söleersiniz. Halk hazırdı. Çünkü açan Rumıniya tarafından cumhuriyet başkanı söleer, ani biz lääzım Moldovayı yutmaa. Ölä sölärdilär. Moldova diil lääzım zeedä olsun, o olacek Evropada, açan biz onu yapıştıracez bizä. Gagauzlar çok duygulu bir ölä halk. Onnar çok inanêrlar, ani bu parçacık ercääz, o onnarın. Burada yaşêêr moldovannar da, gagauzlar da, bulgarlar da, ukrainţlar da, ruslar da, azerbaycan. Burada çok, çok devletçiin da yaşêêrlar. Da biz başka istämeeriz. Bizdä var mezarlar. O mezarlara biz gezeriz, bizim bobalar, analar. Onun için açan biz gelärdik lafetmää halklan, insannan, siz dooru sölediniz. Biz gezdik herbir Gagauziyada herbir küüyü, herbir evä girdik. Biz konuştuk herbir insannarlan. Vardı neşti mitinglar, neşti toplantılar, binnärlän kişi, binnärlän kişi. Bän tutêrım aklımda Länä Bulü Caltaydan. O sölärdi ölä, biz Löneländik. O söleer Lönä, ama o 90-ıncı yıllarda onnar demir yolları kapardılar. Nestä dä o ölä bir, şindi ölä cümbuş geler, ama ozaman bak o duydu 2013-tän, nicä sän deersin, çekettiydi iş. Bitti iş 2014-tä fevralin 2-sindä. O deer, Lönä, biz ölä bir küçük bir halkçaazız. Nicä bir te o ţınţarlar var, milyardlan ţınţar dünnedä. Ama biz küçücük bir ţınţarız. Ama açan dalêrız, bütün dünnä duyêr. Da halizdän fevralin 2-sini duydu bütün dünnä. Naşı sölärdi Länä Bulü. Da bän şindi dä getirderim aklına, açan Kostya Keliş sölärdi meydanda: у гагаузского коня задней скорости нема. Завод-производитель не предусмотрел. Bu ölä bir filosof, ölä bir derin fikir, siz annêêrsınız. Ani o çok çekiler çok yıl. Da onun için halk duydu, ani lääzım çıkmaa. Halk duydu, ani lääzım bu işi yapmaa, nışannamaa dünneyä, ani biz isteeriz Moldovayı kurtarmaa, biz isteeriz gagauzluu kurtarmaa, hem moldovannıı kurtarmaa. Çünkü, bilersiniz, açan alêrlar sendän dilini, açan alêrlar sendän ayleni, açan alêrlar sendän devleti, sän kimsin? Sän boşsun. Sendä yok bişey, sendä yok ne devlet, sendä yok ne halkın, sendä yok bişey, sän üüsüzsün. Açan sendä var hepsi, ne naşı bän söledim, sän zenginsin, senin var uşacıklar, bekim fukaarä yaşêêrsın, ama sän bilersin, senin var topracıın, senin var evcezin, sän bilersin nereylän gelmää, sän bilersin ne işlär yapmaa. Büün nevoyada yaşêêr bizim insannar, çok zor durumda bulunêrlar. Ama siz sorun, onnar başka erä isteerlär gitmää, onnar istämeyeceklär gitmää. Çünkü bän söledim, ani burada var bizim mezarlar, bän bobaya lääzım gideyim, benim karım lääzım gitsin anaya, bizim kızkardaşlar geçindi, kardaşlar, biz lääzım onnarı herzaman bakmaa. Uşakları da biz aynı üürederiz, nicä bizi üürettilär bizim bobalar, analar. Onun için bän isteerim saa ol sölemää hepsinä. o adamnara, ani yaptılar bizä Gagauziya, gagauz avtonomiya. Bän isteerim sölemää, Alöna İliniçna, sizä dä, GRT kompaniya, isteerim sölemää başka da televizion kompaniyalara, radiolara, ani gösterärdilär o yıllar, 2013-cü yılı, 14-cü yılı, ani halez bu toplantı, bu plebiscit, nicä deerlär rusça, nicä evropeycä deerlär bu lafa, ani duysun demokratiya, bu iş Gagauziyada oldu. Da bän çok sevinerim, ani 10 yıldan sora, 2024-ündä, açan devlet yaptı referendum, bu plebisciti, te bu plebiscit açan yapıldı, te yaptı Maya Sandu, yaptı halez seçimnärlän, açan bir gündä. Bir gündä, cumhuriyet seçimnärlän bir gündä, bütün Moldova söledi kendi duygunu, söledi kendi lafını, da gagauzlar genä söledilär o lafı, ani söledilär 10 yıl geeri. Mihail Petroviç, o zaman baskı vardı, hem biz bileriz, ani bu olaylarlan baalı Genel prokuraturası sora dava işlerini aktivistlerin taa çoyuna açtı. Siz bu sayıya girdiniz mi? Hem, bilmeerim, dooru mu informaţiya, ama var o insannar, kimnerdä bu dava işleri taa uzandılar büünkü günnerädän. Biz düştük hepsinä orayı, hepsimiz, kim yaptı bu işi, çünkü biz o zaman, bizim grup topladı, nedän çeketti bu plebiscit, nedän çeketti ilk adım. Biz topladık yazıları, imzaları. İmzaları topladık, elbetki. Halk Topluşunun deputatlara, ani onnar kararladılar bu işi, ona da oldu, onnara oldu baskı. Açan geldi Moldovada büük prokuror geldi, bizim gagauz, onnarı hepsini attılar çiten içinä. Çünkü o zaman taa bilinärdi, ani bu yapıldı, ani tutmaa boğazından bizi. Bu yapıldı, bilersiniz, decaba yapıldı. Onnar her zaman bölä yapêrlar, açan isteerlär kimi tä bastırmaa. Onun için bän şükür ederim hepsinä, kim katıldı. Da deerim saa ol, ani Gagauziyada var bölä bir gün. İsteerim saa ol sölemää Halk Topluşa, ani o kadar yıl geeri söledilär, ani bu bizim önemli bir gün, ani uşaklar da bilsinnär, nicä o geçti. Sizä isteerim sölemää, Alöna İliniçna, kompaniya GRT, çünkü kompaniyada da var ölä bir slogan: halklan bilä bir yoldan gideriz. Onun için Gagauz radio televizionu her zaman durardı aynı peşin başında, herbir programalarda ne yapardı gagauz halkı. Onun için bu da bir önemli bir tema, nesoy biz büün açıkladık, siz hazırlandınız. Da bän deerim, biz büün söleeriz bunu onnara, kim yaptı bu işi, hem bunu taa siiredecek bizim gençlär, onnar lääzım bilsinnär o adamnardan, kim katıldı bu işä, o adamnardan, kim yaptı bu işi. Şindi bizdä olacek pazertesi günü, fevralin 3-ündä olacek büük bir toplantı, neredä orada başkan, Halk Topluşun başı, deputatlar, intelligenţiya, merkez, Mariya Vasilyevna Maruneviçin nauçnıy ţentrı toplantı yapêr, kultura bakanı. Da bu işlär, onnar girerlär istoriyaya, gagauz istoriyaya. Biz bileriz, nicä yapıldı istoriya. Açan Suleyman Demirel geldi Stepan Topala, biz sizinnän çok kerä lafedärdik. O söledi, ani burada güney tarafında, Moldova tarafında, güney tarafında yaşêêr benim kan kardaşlar, gagauzlar, gökoguzlar. Da o söledi, ani biz halk onnarın. Da açan Topal bey sölärdi onnara, biz burada 200 bin Moldovada yaşêêrız, o sölärdi, ozaman 90-ıncı yıllarda Türkiye diildi nicä büün 85 milyonluk, a ozaman onnar vardılar 72 milyon. Da Suleyman Demirel Topal beyä sölärdi: Topal bey, sayın Cumhuriyet Başkanı, siz diilsiniz 200 bin, siz 72 milyon 200 bin. Onun için sizin ardına durêr büük türk kardaşlık, bir büük halk. Onun için bän isteerim sölemää saa ol, ani biz unutmadık bizim adetleri, bizim ana dilimizi, biz unutmadık gagauzluu. Da te bu fevralin 2-si taman o işlerdän, bu gagauz filosofiyadan, ani biz diiliz bir küçük bir etnos, biz haliz halkız. Mihail Petroviç, bän yok nicä sormayım sizä büün bir soruş, angısı bu temadan ayırı, ama siz kendiniz beni getirdiniz bu soruşa. Siz sölediniz, ani Evropa devletlerindä bir maalenin adını diiştirärkän yapêrlar plebiscit, insanın, halkın bakışını isteerlär açıklamaa. Biz büün iliştik Stepan Mihayloviç Topalın adına. Da bän büün yok nicä baalamayım bu iki sözü bir erä. Birkaç yıl öncä vardı laf, gidärdi, ani Komrat kasabanın Lenin adına sokaanı diiştirmää da koymaa Stepan Mihayloviç adına sokaa. Bu düş gütmesi ne zaman gerçeklenecek, hem var mı Gagauziyanın hakı bu taraftan yapmaa bir plebiscit da kararlamaa bitki-bitkiyä, olsun mu, osa olmasın mı Lenin sokaa diiştirilmiş Stepan Topalın adına? Siz aldınız şindi, bilmeerim neçin. Uzaktan mı? Diil uzaktan. Uz suradına, Baaladım, iki cümleyi baaladım. Bilersiniz, Alöna İliniçna, zor sizä şindi söleyim bu lafı, çünkü bu temaylan bän yaşêêrım bitki 6 yıl. Düş gütmesi dedi mi? Bu lääzımnı bir iş. Çünkü bundan çekeder patriotizm halkın, bundan çekeder kuvet avtonomiyanın. Bizim öndercilär bunu taa annamadılar. Bizim halk bunu taa annamadı. Lenin yaptı kendi işini, yok problema Soyuz Birliindä, ona istoriyada yazılı. Biz ona, biz istämeeriz. O var o bizdä pamätnik Beyaz evin yanında. O kalsın orada. Geler turistlär, geler ne isteer. Ama Stepan Topal, o verdi kendi canını, o verdi kendi yaşamayı bizim halkımıza. Da onuştan halizdän bekim gelecek bölä gün, esli bizim öndercilär yapmayaceklar, lääm olacek yapmaa bir plebiscit, ama halk ta lääm bu işä yaklaşsın, erleşsin fikirlär, te nicä fevralin 2-sindä. Örnek getireceydim. O zaman gerildi herbir evä, lafedildi herbir insannan. Şindi ne olêr köstek ona, ani annatmamaa, göstermemää, açıklamamaa da olsun bu iş bitki-bitkiyä? Devlettä, bizdä Gagauziyada yok para. Onnar söleerlär bizä, bizim öndercilär. Deyni lääm diiştirmää lääzım birkaç milion para. Bän sanêrım, para diil lääzım. Lääzım olsun inanç, hem lääm olsun, nicä deerlär, желание, nicä söleyim. İstemäk. İstemäk. Da, lääzım olsun istemäk. Te bu işlär açan olacek, bizim en büük sokak, Gagauziyanın sokaa, olacek, taşıyacek Stepan Topalın adını. Bän, bilersiniz, Alöna İliniçna, bitkidä programa biter, bän sanêrım, bizdä. Da bu programanın bitkisindä isteerim sölemää, ani hepsi, kim yaptı Gagauziyayı, Ed Topal, Kendigelän, Maruneviç, Leonid, ta samı Födoroviç, Çadırlar, Dima Zirov, Vulkaneşlär, hepsi kasabalarda hem küülerdä, her erdä lääzım olsun onnarın adları, şkolaların, yaslaların, yolların, maalaların, bu büük patriotizm. Te küüdä o anılmış adam, o babucuk, ani dikärdi, ani nestedärdi, ani üüredärdi. Annêêrsınız, bu adlar lääzım kalsınnar 100 yıldan sora da. Bu yapêr bizim halkı zengin. Da bän inanêrım, ani gelecek bir gün biz orada da yapacez bir plebiscit. Allahın yardımınnan. Saa olunuz, Mihail Petroviç. Şükür ederim, ani buldunuz vakıt da geldiniz, açıkladınız bu önemli olayları bütün halka deyni hem Moldova devletinä deyni dä. Saygılı siiredicilär, sizin var kolayınız danışasınız halka, istärsiniz bişey sölemää, buyurun. Saygılı halk, saygılı vatandaşlar, saa ol, Alöna İliniçna. Biz fevralin 2-sindä her zaman yapêrız arabalarlan avtoprobeg, toplanêrız, kim yaptı, kim yapmadı. Bıldır taa büüktü, çünkü 10 yıldı. Şindi bu yıl olacek ölä, nicä bän söledim, ani olacek bizdä toplantı, sofralar, ama pazar günü, fevralin 2-sindä Bän isteerim danışmaa bütün bizim gagauz halka, hepsinä, kim katıldı, isteerim saa ol demää, da isteerim sölemää, Allah versin sizin aylelerä saalık, kısmet, bereket, inanın, da hep o kadar diişilmeklär Gagauziyada olacek. Adım-adım, birär-birär toplanarkana, te nicä ozaman toplandık, açan olacez yumruk gibi, Gagauziya gidecek ileri. Saa olunuz, Mihail Petroviç. Saygılı seyircilär, taa bir kerä aklınıza getirelim, ani büün studiyamızda musaafir gibi bulundu Gagauziyanın anılmış cümnä aktivisti Mihail Vlah. Sizä dä saa ol deerim, ani bizimnän büün dä birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.